I̱ kɛ ɣöö ji̱n gökda. Kɛ ɣöö ɛn göök in te ji̱. Cɛ luɔt ni na, cɛ luɔt ni thok duëëlun. Ɛ duŋ nɛɛni diaal, duŋ ji̱ keny, duŋ gaat Nuääri. I̱ yɔm i̱ ɛ ben bɛ ben pua̱t la thok duëëlun yɛn Gaa-jaak. But jɛnɛ, gaat Gaa-jaak rum i̱ kap kɛn ko̱r. Ba guic i̱ ba cɔl kulɛ kuth bɛ luaŋ i̱ bɛ län nɛmɛ. Cɛ ben ria̱a̱r jɛn ci göökun ci kɛ ben ria̱a̱r jɛn kɛ wuri cual ŋuŋ. Mɛ dak kueth ɛ la riŋ kɛ muni, bɛ la riŋ bɛ riŋ. Gar, gar, gar. Camɛ, camɛ nani kɛn dɔŋ ti. Dee lɛ ŋuɛn dak kueth ɛ ŋot ɛ yaŋ ga̱y. Ya, dee ŋot. Ɛ yaŋ ga̱y, cu yɛn nɛy ti ŋäc culture Nuäärä ni wal. Ni ɣöö ba ji̱ moc kɛ mi cual i̱ dressing, ba i̱ dressing code dan, ba i̱ moc kɛ dressing code la ɣöö i̱ ji̱n dec. Ku ji̱n la captain, kiɛ ku ji̱n a general. Luel Kueth. Ɛ ji̱n captain. Kiɛ ji̱n general. Kiɛ, I don't know. What, guɔ̱rä kɔn, gaat nyɛ kiɛt käm kɛn kɛ ji̱ wi̱ni. Kɛ ji̱n gök Nuääri. Kuoth Nuääri jathin, liŋ i̱ yɛ. Ɛn cɛn bi wä thi̱n lɔ̱ŋ. Kua diɛl kɛ gaat nyɛ kiɛt kɛ kɛn jakɔ ba i̱ set up kɛn. Mi nan ɛ set up, kui̱ ni jɛ. Kua set up ni ji̱. Ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö maybe ni gat nyi kiɛɛr ɛ lo̱l mɛ, ɛ lo̱l kuɛ, ɛ kuɛ lɛ ca ŋi̱ny ɛ ji̱ ɛ. Mɛ ku duɔl lat ɛ ŋut ɛ. Ɛ duɔl bä lat ɛ lɛt ɛ ji̱ go̱o̱r ɛ ŋut ŋal kɛp. Kɛ ɣöö duɔl yɛpɛ jɛ, yɛpɛ jɛ. Ɛ ŋut ɛ dan. Ca bä luɔ̱ny ɛ ji̱ one day. Luel Kueth. Ŋut ɛ dan ca bä luɔ̱ny ɛ ji̱. Kä ŋut ɛ dan ɛ ji̱ ni ba tɔ̱wni. Ba wä kam ni ɛ thɛl pɛ kiɛ ba wä ŋam ni ɛ thɔ̱ŋ wɛr. Do you think they care? These people don't care. Ba ni tin guic kɛ ko ji̱n dɔ̱ŋ jay guic dɔ̱ŋ di mi guɛl a di kui̱ Nuääri. Ba go̱o̱r ba Kuoth ba riɔ̱r kɛ duk di go̱o̱l. Ko Kuoth ɛ duŋ Nuääri ruac kɛ thok Nuääri. Ŋu pal ŋu thok Nuääri. South Sudan däkɛ. Bɛ dak. Bɛ dak ba däkɛ Kuoth Nuääri mi thuɔ̱k. Gua̱ndɔɔŋ wun thäl pɛ ca lar kɛ yɛn göök Nuääri ti yɛn göök, ji̱n göök, cual Luel Kueth, ji̱n göök gat nyɛ kiɛ ti kɛ mi cual i̱ dakɛ. Ɛn mi jiäk dee lar. But ɛ jɛn ɣöö let it be. Ba lɛ guɛy yɛ. Ba lɛ guɛy yɛ. Ba lɛ guɛy yɛ yɛn göök ti yɛn ba guɛy yɛ. Kɛ ɣöö göök dee wä ben ɔ. Bɛ ben. Ni gat nyɛ kiɛ, gat nyɛ kiɛ kɔn gat. Cɛ yɛ jiɛ wun gat these people. But mi gɔaa. Tamdiɛn bɛ wä. But gatkun, gatkun, gatkun. Make sure kɛ lɛt kä kumɛ South Sudan ko̱run ba kol jek thi̱n. But mi ci kɛn lɛt thi̱n ɛ zero. South Sudan dan bi nɛ lɔ wil, bi nɛ lɔ wil. After 30 years from now. Latdɛ jɛ yɛ, yɛn nɛy ti ko yɛn cia bi ŋuɔt la ɣöö tieny. Tha̱a̱ŋkun bɛ dɔ̱ŋ ba tuany ni kɛ, tɛn ni kɛ tɔ̱ yɛ thäl pä. Garɛ ba wec Nuäär ba mɛ riɔk garɛ nɛy dee go̱o̱r mi̱eth garɛ. Kä ca nɛn. Kä la raan ɣöö i̱ dɔ̱ŋ latdɛ ni mi gɔaa. Yec. Ni ɛn bä, ni ɛn bä, ni ɛn mɛ cä guic, mɛ cä guic ɛlɔ̱ŋ, mɛn cä guic ɛlɔ̱ŋ, mɛn cä guic ɛ tämɛ. Kä ɣöö Riɛk Macar cɛ näk ɛ go̱r. Ni ɛ Luel Kueth cɛ give up. Cɛ lar kä ɣöö ni ɛn, kä ɣöö ŋi̱eecɛ, cɛ ɣɔn. But ɛŋa kuɔl te Kuoth kä yɛmɔ? Ɛ Luel Kueth te Kuoth ɔ? Kiɛ Dak Kueth te Kuoth ɔ? Kiɛ Riɛk Macar te Kuoth ɔ? Kä ɣöö kuth a yɛ ɔ ti. Ɛn Dak Kueth ɛ kuth wut, ɛ kuth wut in cuarɛ Gac Kok. Ɛn Luel Kueth ɛ kuth gat in nyɛ kiɛ da̱rɛ ɔ. Lo̱l kä nɛɛr wei. Ko they make this plan. They make this plan very full. They make it. They make it. Cikɛ luac. Ko ma gat gua̱a̱r, ma dämaar, ma bi kɔn Luel Kueth. A gat, come on. Ŋäc yɛn ŋɔak guic a ŋam kula duɔr at this time. Bullshit people. A diɛw jɛ mi ci yɛ Riɛk Macar luaŋ a näk a jɛ mi gaarɛ. Diɛw jɛ tëë mi Kuoth, tëë Kuoth, tëë Nuäär, tëë Kuoth Nuäär jiö yɛ kä ɣöö mi lɛt yɛn ɛ ciɛ thuɔ̱k. Kä ɣöö ɛn täämɛ mi ben ŋa̱c. Ji̱n a gök. Ɔ ji̱n panan, ɔ gök, Luel Kueth. Mut i̱ ci thöpä. Ca mut ɛ thöpä kɛ taŋ. A Kuoth. Ni ɛ wi̱c cual i̱ wec ɛ kual a cɛɛt yɛ mi cual i̱ ŋuŋ mi cual mi pay cop. Mi tekɛ young guy mi 30 years, mi 38 years old mi. Burkina Faso. Gat in te te kɔɔrɛ. Tin te kɔɔrɛ. Ciɛ kuth in kulɛ te kɔɔrɛ. Tekɛ ni kɛ gua̱a̱r in la kɛn nyuuth in. Tekɛ ni gua̱a̱r in mi te ni ɣa̱l thi̱n. Tekɛ ni kɛ kuakiɛn ɛ kɔn. Ba gat a kulɛ luäk thi̱n. Kɛ ɣöö ca bi näk. Kɛ ɣöö lät ni mi gɔaa. Kɛ ɣöö lät ni mi gɔaa wi̱i̱diɛn bä. Ya, Burkina Faso ca lat. But yɛn kuth Nuääri ti. Ti kula go̱r ɣöö Bi Nuäär mi ciɛ ji̱ bi ɛ näk. Kä ŋäc ji̱ ɛ ɣöö Kuoth jek ji̱ kɛ kui̱ Nuääri. Kar cɛ wi̱cdɛ yic ki ji̱. But my point jɛn ɛ, Dak Kueth jɛn the same thing. Mëë tëë kɛɛl kɛ Riek Gai Kok. Ɛ täämɛ ji̱n. Ɛn my first time kɛ ɣöö bä nɛn i̱ ji̱n bä. Ɛn liŋ ni kiak luel Kuoth. But my point jɛn ɛ. My point jɛn ɛ. Ɛŋa moc kɛ kakä ni mɔ. Kɛ gan nyɛ Kiir kiɛ Thɛlpɛ. Kɛ guɔ̱dan di ɛn tin kual kam ji̱. Kɛ gan nyɛ Kiir te moc kakä ni. I̱ kɛ ɣöö ji̱n gök. Cɛ rɛm ji̱n gök South Sudan kɛɛliw ɛ. Ci ɛn ci ji̱n gök nɛɛni diaal ti jɛn 104 kä South Sudan. Ɛn jɛn ta̱a̱ naŋ kɛn ji̱. Gan nyɛ Kiir kɛn moc i̱ guɔ̱rɔni. Kiɛ jɛn mi cɔal Thɛlpɛ jɛn moc ɛ guɔ̱rɔ. Gat nɛ kɔn ti. Köö min te wi̱i̱ nath ɛ min te wi̱i̱diɛn kɛn göök kɔn tiɛɛl ti. Kɛ yio̱w ca pal yaŋ luec. Kɛ jɛn ɛ kual a lar kɛ white man kɛ ɣöö yio̱w nɛkɛn kä ruackɛn. Gan nyɛ Kiir kɛ kɛn dee moc ji̱ guɔ̱r. Kiɛ jɛn puɔ̱nydɛ Thɛlpɛ mi moc ji̱ guɔ̱r. That my question kä ji̱. Kä Kuoth Nuääri mi ji̱n Kuoth mi la ko ruac i̱ thok Nuääri. Mi ji̱n Kuoth mi la Kuoth mi lotni gaat Nuääri kiɛ ko kuth lotni gaat Nuääri. Cɛ lotni ɛ duŋ nɛni diaal. Lotni riɛk in dee tuɔɔk kä society Nuääri. Mɛ dɔ̱ŋ dee Nuääri ŋu dee kɛ tekɛ riɛk, and then mi na wä kä ji̱ dɔ̱ŋ di riɛk di yɛ thɔɔl. Ɛn Kuoth kulɛ tekɛ ji̱. Ɛn ɛ cɛ bä lo̱ŋ ŋuɔ̱th la ɣöö duŋ Nuääri. Bɛ cua duŋ gaat nyɛ Kiir. Ɛ lo̱l kɛnɛ ruɛy. And then ca Kuoth ca kɛ kap wä Jubɛ. Mut i̱ ci thöp ɛ ci Kuoth ciɛ thöp. Kuoth ciɛ thöp. Ni gan nyɛ Kiir yual ɛ lo̱l bɛ mut lɛ dɛl guec. Bɛ ji̱ lɛ dɛl guec. Dɔ̱ŋ la la wɛ wuɔth. Gar kɛ buɔt di̱t di̱t gar. Kɛ Kuoth ciɛ thöp. To be honest with you. Te kɔn mutdan ni mɛ kuayɛ nɛn tek dee duunɛ. Mutdan mean a lot of thing kä ji̱. But Kuoth ciɛ thöp ciɛ kam gan nyɛ Kiir. Bi gan nyɛ Kiir nyɔk thöp ba kam ja̱a̱ŋ. Kiɛ yɔm ɛ ciɛ ja̱a̱ŋ ba kam bɛr. Kɛ we talking about background, eh? Mutdan ni ɣöö di yɛ kam gan nyɛ Kiir. Kuoth ciɛ thöp cɛ gɔn. Kɛ ji̱n bi Thɛlpɛ nyɔk mɔc ɛ mutdädiɛn. Gat Thɛlpɛ bi moc mut puɔl lɔŋ kä Thɛlpɛ wek ɛ lia̱a̱ ɛŋa bi rɔm ɛ mut ɔ. Kä gat kɛ ci kɛn ɛ go̱r. Gat kɛ ka kumɛ kɛn diaal ɛ jɛn kual lat gan nyɛ Kiir ɛ ti. Kɛ Bol Bärɔn ɛmɛ kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Kɛ mɛ cual ŋuŋu kɛ mɛ cual kun puɔcɛ kɛ mɛ dɔ̱diɛn cual Riek Gai Kokɛ kɛ mɛ dɔ̱diɛn cual ŋuin. Gat kun ɛ kɛ lɛt kä kumɛ. Ko̱o̱run ba kɛ kul jek thi̱n bɛ kul tɛk wec mi ci kɛn ɛ bi kul nhɔk. Gat kun ɛ kɛ wä kumɛ ɛ kɛ lɛt. Ciɛ mɛ lɛt gat kɛn Thɛlpɛ. Gatkun kani lɛt kɛn. Ci wuri pua̱nykun yɛn dɔŋ tin. Wuri yɛn kɔn Thɛlpɛ mi duaŋ mi ci yɛ. Oh, please give me some money. Oh, please, I don't have nothing. Oh, luɛkä. Gat ti wun di di dɔŋ ti dee wur kɔr wur mi duaŋ mi yɛ kɛ. Ti dee lɛ ŋuɛn gatkun dɔŋ dee kɛ lɛ wur. Gat Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ gat Bol Bärɔn mɛ kɛ gatkun yɛn gat nyɛ Kiir. Kɛ mɛ wä kä kun puɔcɛ kɛ mɛ wä kä Riek Gai Kokɛ kɛ mɛ wä kä ŋuŋ ɔ ŋuny ma 12 or whatever this guy. Gatkun ɛ kɛ lɛt kä South Sudan ɛ kɛ nɛn kɛ kɛ ɣöö run bi na kul bɛ lɔk. Kä mi thilɛ kä mɔ pa̱nykun ɛ kɛn yɛn kul wur tɔn ku yɛn wur ikɛ kɛ. Ɛ pay nan wun mɔ ŋuɔk kä yɛ. Mɔ wur ŋuɔk pay nan kä yɛ. Bia bi kɛn tëk di. Bikɛ tëk di. Kä jɛ nɛn ci gat nyɛ Kiir. Ca yuk kam Kuoth ɛ luäl Kuoth. Kä luäl Kuoth ɛ Kuoth thop di kä mut mi ci ran kam mut. Ci Kuoth ciɛ thop. Thilɛ gök mi la mut ɛ thop kɛ tak. Kä mut ɛ mɔ run bɛ rɔ luɔci. Ni ɛmɛ kuɛ yɛ ŋuɛŋ ɛ jɛ kuɛ ŋuɛŋ ɛ jɛ mɛ nan bɛ ka pic gat an yɛ go̱o̱r damboni ni kɛn in jɛrɛ. Mɛ cual i̱ ruɛy kɛnɛ mɛ cual i̱ ŋuŋu däman i̱ cual i̱ lo̱l go̱o̱r in damboni ni kɛn in jɛrɛ kɛ yio̱w. Tëë mut mi bä lɔt ni jɛ pic. Kuoth thop yɛ thop yɛ kɛ cäŋ dɛr. Käm yɛ nɛy gat. Tëë gök mi la mut ɛ thop kɛ easy. Mut ca kam nɛ ŋuɛni wath ŋɔ kɛn ko̱o̱r mi tëë ko̱o̱r mi ji̱k na gɛy mi tëë ko̱o̱r mi bec mi ŋa̱ckɛ. Bɛ ɛmɛ ku yɛn thop ni mun ɛmɛ kua kap nɛ kɛ gan nyɛ kiɛ ba yo̱ thop ba. Ɛn dee thɛl pa bɔ cɛ lar bi mu yɛ mut kä mi Kuoth bi kul da̱a̱k rɛw di kä cɛ thop already. Ɛ mut yɛ kam gan nyɛ kiɛ kä wä kɛn ku da̱a̱k kɛn ɛ thɛl pa. Kar yɛn go̱o̱k nuääri ti. Go̱o̱k dun te thuɔk. I̱ duɔth ni lia̱a̱ kä ruaadɛ. Ɛmɛ bɛ ŋa̱c bɔ lɔŋ. Ji̱n Bol Bärɔn mi wi̱i̱ wi̱i̱ ni ciaŋ ɛ Riɛk Macar ɛ Riɛk Macar ɛ Riɛk ala ɣöö. Ɛ ta̱rɛ kɛ ram nya kɔn go̱o̱r Riɛk Macar i̱ kul dak. Bro, ɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n wut. Ɛ ŋu mi ci cɛn kɛ ciek mi dɔ̱ŋ ci kɔn dak kä jɛ mɔ. Ɛ ji̱n wut. Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar. Mɛmɛ bi li̱w. Mɛmɛ ba tɛt piny kɛ hal ni wä kɛɛl, mɛmɛ ba tɛt piny. Ŋot bi wä wiɛ piny muɔ̱n Riɛk Macar. Kui̱ näk ɛ go̱o̱r bä. Ciɛ luaŋ ɛ näk jakä South Sudan. Ɛmɛ kuɛ gäi, I think ɛmɛ kuɛ gäi ni kɛn go̱o̱k duŋ jɔl. Di kɛn ɛ luaŋ ɛ näk. Bi go̱o̱k Nuäär bi rɔ mat. But luel kueth ciɛ go̱o̱r bä mat, ciɛ go̱o̱r bä rɔ mat thi̱n. Kɛ guɛy yɛ ni gɔaa. Naan cɛ guic ni gɔaa wur di̱i̱dan. Mi naan ɛ just mi cual finance problem. Kɛ gan nyɛ kiɛɛr kɔn bi yu ben kɛ kac diɛn dan. Ma luey, ma lol. Ma kɔ kɛn kɔn nɛy dɛ pɛl Gaa-jaak ma. Ma Gaa-jaak ŋot kɛn kɛ ta̱a̱ wal, ma ta̱a̱ ɣɛl ɛmɛ wal. Dee ŋot ta̱a̱ ɣɛl, ta̱a̱ na ŋot la ɣali. Gaa-jaak te ɣali. Te kɛn kɛ Gaa-jaak te ɣali ti ci gɔ̱a̱r rɛɛk. Cuɛ guic ni nyinkun ti wi̱i̱dun ŋi̱eth Thälpä, ŋi̱eth ŋuŋu. Ya, Thälpä kɛnɛ women. Kɛ ɣöö ji̱n ta̱a̱ ca describe mi cia na guic kɛ jɛ. Mi a Gaa-jaak guic jɛ, yɛn gaat nyɛ kiɛɛr ti. Honestly, yɛn. Cia guic la Gaa-jaak, they are the last human in the world. Cia puɔ̱c. Tekɛ gɔ̱a̱r leni yɛ. Kä tekɛ kɛ ɣali ti ŋäc ŋɔak more than you guys. Bi kɛn cua riŋ kɛ jɛn pek mɔ. Kä yɛn ɛ yɛ kua̱ la̱t ɛmɛ. Bol Buɔn. Ciɛ lar bi wä campaign kä Nathɛr, bi wä kä, di wä kä Nathɛr, fi ti di wä kä ŋu. Kac dɛ. Kac ni baŋ ruan ni baŋ gɔaa, Riɛk Macar, Riɛk Macar. Yɛn, mɛ bä lar yɛ. Ji̱n Bol Buɔn. Kɛ gaat nyɛ kiɛɛr. Kɛ gök gaat nyɛ kiɛɛr ni Luel Kueth. Kɛ wä kä Riɛk Gai Kok. Kɛ gök deni mi cual i̱ Dak Kueth Nyɔk. Wä kä ŋa Nyɔk. Kɛ bä yɛ kuɛn yɛn nɛy ti ŋo̱o̱r. Ka ɛlɔ mi cia wä tok tämɛ, ɛn campaign cia wä tok kä ɣöö bi yɛn ku tok kä ma cia wä tok kä. Kua nyɔk jiɛn. Kɛ ji̱n Bol Buɔn ciɛ lar bi wä kä Nathɛr. Kua rɔ kap yɛn diaal. Kua wä bia jiɛn wec mɔ. Bia wä ruac. Bia jiɛn wec mɔ. Bia wä ruac. Kar nɛy ti. Nɛy ti ɛ. Ɛ jɛn tɛk piny ɛ tɛk. Ɛ la wä tɛk nan piny ɛ tɛk ɛ tɛk. Bɛ kul, bi tɛk bi wi̱dɛ kul parar, bɛ kul wi̱i̱. Ɛ jɛn ɛ dee ran kul luɛŋ bi dan kul jek pɛny kɛ, what is the pain? Bol Buɔn kin ni kɛn. United States, ci bi dɔŋ thi̱n. Ci bi dɔŋ thi̱n. Kä mi li̱w thi̱n kä okay. Ba ji̱ cu kuny thi̱n. But ci bi dɔŋ thi̱n. Kä mi wi̱i̱ dɔŋ thi̱n kä okay. Ŋut ɛ bi ba ji̱ jek. Africa mɛ. There is no rule, no mercy. Kä Africa. Thilɛ mi cualɛ ci thilɛ ŋɔth ŋɔth mɛn. But yɛn, mɛ bä la̱r yɛ. Yɛn göök diaal cɛ rɔ mat kɛ kui̱ Nuääri bia Nuääri la Nuääri bia destroy. Gari. Kuthkun bia kɔ nyɔk luɔr kä duŋ jɔl. Ciɛmɛ i̱ gat nyɛ kiɛɛrɛ. Cɛ Kuoth Luel Kueth cɛ cum pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn. Ca cɛ moc ni kɛ mun bo̱r. Mun ɛn bo̱r dan. Kä mi kual yɛn ji̱, mi wa yɛn, mi wa kual näk ni jɛ, mi wa näk ni ji̱ kɛ jɛ run kä Jubɛ. Gari. Gari, ka kuth Nuääri ti. Gar kuth Nuääri mi da, gar thil kuoth mi thuɔk mi bä gar kä Nuääri. Mi dee kɛ cɔt ɔn kɛn diaal, kɛn ti̱ti̱. Thilɛ kuoth Nuääri mi thuɔk mi bä kä Nuääri. Mi dee ti diaal dee kɛ cɔt ɔn. Ko̱o̱ŋ kuth ti tämɛ ci kua, ci ca i̱ kɛmɛ kɛ go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w. Gaat nyɛ kiɛɛr kɔn. Kɛn wä Luel Kueth ma ŋäc kɔn wi̱cdɛ ma banɛ wä lɛl ni. Ɛ bɛ kuɛ Gaa-jaak diaal i̱ banɛ bo̱o̱t kɛɛth. Ɛŋu ilar gar, ɛŋu ilar kɔn gaat nyɛ kiɛɛr ba bo̱o̱t kɛɛth Thälpä. Kɛ gɔk dan rɛ Luel Kueth. Kɛ jɛn Bol Buɔn a ruan jɛn guamɛ tëëkɛ mi cual diabetic wala ŋu tëëkɛ something. Kɛ na ŋɔŋ. Ca Luel Kueth ca ya mut cu thöpin. Mut go̱o̱k ɛmɛn a ya ka̱m ɛ ka̱m ya ka̱m gaat nyɛ kiɛɛr. Tɛmɛ ji̱n ku wä. Mut dan wa yiɛn ji̱. Mut dan biɛ luɔc jɔk di, Luel Kueth biɛ luɔc jɔk di mut dan. Ci Kuoth ci thöp already. Kar ni tin ci la̱th yio̱w nhiam, yio̱w, ah? Mi la̱th nhiam, like it, liw. Ci ri ku dak nyɔk. Ɛn cɛ ŋa̱c ɣöö culture Nuäär yɛ ria̱t. Ni kɛ kuɛn ku kuɛn ku na kuɛn. Aŋa mi ji̱ min kuɛn kɛ thɛɛk. Kä la yɛ kɛn jiɔw. Di tɛk ɣɔk ti 100. Mi ti̱i̱ kɛ yio̱w ti 20,000. Dee wä kuany ni yio̱w ŋuan ni yio̱w. Gua̱l i̱ yio̱w ɣɔk gul ŋuan ni kɛn. Kä yio̱w ɛ ta̱a̱m bi̱i̱ i̱ yɔm i̱ yio̱w thuɔ̱k. Bi guiy inyɔk. Ɣɔk tɔ̱ni bikɛ te thi̱n. Göök ti. Göök ti ca la̱th ni muɔ̱n ni nhiam. Kä mëë kuän ala mëë kua buɔ̱ny la jiök ɛ i̱ buɔ̱ny inyɔk ɛ yio̱w ɛlɔ̱ŋ. Kuɛl te ti tämɛ. Ka̱ny ni Nuääri mɛn na ŋɔ̱ŋ baŋ fuck. Ti Nuääri useless people lɔŋ mɛn. Nuääri ti thil man kä society Nuääri. Ɛmɛ la ŋa̱cä ko this life. Mi ci rɔ mi tekɛ ko̱run ŋot wi̱i̱ la ran a guic kiɛ gan ni kɛr kɔn guic kɛ rɔ̱diɛn kɛn cikɛ nɛy. Bol Buɔn gua̱l a ran yɛn kä United States. Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar yɛ wä kuɛn kɛ thadi. Kä mi tëëkɛ South Sudan kä ci wä kutdɛ. La mɛŋ rɛydɛ kä Ethiopia kɛ ŋäc mi jiɛɛk. Ŋäc wä jumɔ. Bi wä thi̱n kä South Sudan. Bi ci wä thiec Riɛk Macar cä nyin kɛ lo̱k kɛ ŋu kɛ ŋu. Bi luel kueth rɔ nyɔk math bi cual i̱ ŋu ŋu. Garɛ göök Nuääri kɛ Bol Bärɔn diɛn ɛmɛ. Kä göök Bol Bärɔn bi kula ŋa̱a̱ tämɛ yɛn ɛ yɛ kuath thiec yɛn Nuääri ti. Bol Bärɔn gökdɛ ba ŋa̱a̱ tämɛ. Kɛ ɣöö ji̱ gat nyɛ kiɛɛrä ruëëc kɛn ɛ lo̱l ci wä te gök gökdɛ ɛ lo̱l kueth. Mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee Riɛk Macar näk. Riɛk Ga̱a̱c Kok gökdɛ jɛn mi cuali ŋuɛn dak kueth. Ɛn ɛmɔ ɛ gök Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛn ni jɛn ɛ gaat yɔ luakä mi ci dak kueth kä okay. Bialɛ pɛlkä. Gök Bol Bärɔn mi kuala ŋa. Bol Bärɔn mi gökdɛ kuala ŋa. Ɛŋa bia gök Bol Bärɔn gökdu ba ŋa. Kɛ ɣöö yom ɣöö na wä ji̱ ka jiök. Kuay ram la gök. Ɔ, kuay ram bia gökdu. Kɛ ɣöö gök mɛ. Ɛ duŋ Gaajaak. Mi cɔal luel kueth. Ɛn gök mi cɔal dak kueth. Ɛ duŋ lɔkä. Cɛ gat gua̱n ni Riɛk Ga̱a̱c Kok cɛ support. I̱ yɔ mi kuɔp ben i̱ yɔ ci ŋuɔ̱n ɛ nɛy da̱a̱r rɛw. Ala Bol Bärɔn gökdu ba ŋa. Kɛ ɣöö kä kɔn Gaajiök kiɛ whatever. Kuɛ ram bia gökdu. Kä kun thual bä cɛ ji̱ bä liŋ. Kɛ ɣöö ci thiäŋ ni ŋi̱ ji̱. Dee lɔ ŋuɛni, yeah. I don't know, man. Nɛmɛ cɛ wä ŋɔm. Cɛ wä pit, cɛ wä ŋɔm. Kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Kɛ kui̱ kɛ mi camɛ. Kɛ ɣöö Bol Bärɔn wiɛ gua̱a̱. Ɛ kɛn yio̱w. Kä mi ya̱ i̱ muɔ̱ny wal kä yi lɔ. Kä ci thiäŋ. Mɛ kɛn wä thiäŋ mɛni kɛ wa̱i̱ni ti ku, tin ku la million dollar. The first trillion dollar now, ca mi cual i̱ Elon Musk. Kä ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r yio̱w mɔɔr. Kɛ trillion. Cɛ kɛ leny kɛn diaal, kä kɛn diaal. Jɛ la ruecä, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi cual i̱ Elon Musk, kä ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r yio̱w. Bɛ kɛ rep, ji̱n ca i̱ muɔ̱ny ni wal. Karɛ, bia ben thia̱ŋ kɛ ɣöö ku yɛn Nuääri, ku yɛn ɛ kɔak. South Sudan mi däkɛ. Lo̱k yɛn ɛ kiɛ nhɔk yɛn däkɛ. Kɛ ɣöö ŋuan dɔɔn nun thäl pa̱a̱. Duŋ ŋuan raan te kutdɛ. Ɛ ji̱n kuëë la ciɛnyɔ. Bi riɛt kui̱c ɛmɛ. Bi riɛt kui̱c ɛmɛ. Bi lɛ ja̱a̱l. Ɛ ram li̱wä. Kɛn lia̱a̱dɛ. Ji̱n Nuäärɛ tekä Jubɛ. Bia rɔ näk ɛ näk mi kui̱ yɛn gua̱a̱k wä yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy ti bak te kuäärä kɔn ci ŋak. Ɛ nɛy ti bak te kuäärä kɔn. Bia yɛn ci ŋak. Lacɛ da̱ŋ nyɔk kä South Sudan. Ɛn, ɛ jɛn ɛ bä ben kɛ jɛ. So ɛn bi ruac di cuɔ̱ŋ nɔ, but ɛn mi cualä Bol Bärɔn. Thilɛ mi di̱t mi lat. Wëë blame ni gɔkdiɛn. Kuëë lɛ jiök kä okay. Why not? Tëë mi ciɛ däk. Ɛ ji̱n i̱ ka̱n ɛ ɣɔn i̱. Gan nyi kiɛɛr kɔn ji̱n. Dee kɛn anything ɣɔn kɛn. Ɛ ji̱n i̱ ka̱n ɛ ɣɔn i̱ luel kuoth dee gat ɛmɛ dee tueth. But thilɛ gök mi la jäl kɛɛl kɛ dëëcni. Thilɛ gök mi la ben ruac ji̱ dëëcni. Gök mi dan la cɔl ni diɛn ni Nuääri ti gɔw, ti ŋäc ŋuak, ti ŋäc ŋu, ti bi ben lam. Bɛ kulɛ jiö bia, bɛ kɛ nööp bia. But ɛn gök jäl yɛn kɛɛl kɛ na. Ɛn gök jäl yɛn kɛɛl kɛ na. Piɛŋni guamɛ yɛ nyuuth thi̱n. Piɛŋni guamɛ yɛ mot ɛ thop thi̱n. Piɛŋni guamɛ yɛ ŋu lɛl. Hɛ? Gari. Bia wi̱i̱ bia pekni. Riɛk Macar cua mi na lokä. Ram mi ŋi̱c ji̱ tetekä. Cu lɛ wi̱i̱ kui̱dɛ. Wänä ji̱n. Bi wä thiec cäkä. Bi wä ji̱ wän cɛ lo̱k go̱o̱r wä bä nɛmɛ la̱t. Simple. Ɛ kɛn ni li̱w, ɛn a lar ɛ kɛn ni li̱w. Wiakɛ. Bol Bärɔn wer. Riɛk Macar. Kä gan nyɛ kiɛm tëë kɛɛl kɛ mɔ kä Jubɛ. Mɛ tëë kɛ kɛɛl kɛ mɔ kä Jubɛ. Karɛ jiɛn Nuääri ti. Camɛ kɛ ŋuak kä bikɛ thuɔk. Thilɛ mi kɛn yi thok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Na ŋɔŋ baŋ kɛ kac baŋ, bi ram ben kɛ kacdɛ. Ɛ wa yɛn ɔ ŋun nɛy kɛ hɛlɛ walɛ. Ɛ la ɔ ko kɔnɛ. Ba yɛ wa, ɛ nɛy ri a gat ini, ɛ nɛy ri. Kari. Ɛ yɛn ɔ ŋun nɛy la ɣal tëë wal. Ɛ yɛn ɔ ŋun nɛy la ɣal kun tëë wal. Tëë ma raan ba raan jiönɛ. Ba wi̱i̱ raan riet jɛ bo̱o̱d, ha. Ba dɛn cak. Te nɛy kɛ ɣal rɛ cieŋ, kä te nɛy kɛ ɣal rɛɛk ti ci gɔ̱r. But luel Kuoth ɛmɛ lat ji̱. Kuoth ciɛ thöp. Duŋ mɛn ji̱n. Mut dan di nyɔk luc ɔ gat nyɛ kiɛɛr. Thiäŋ ni di lɛ kam ni mi ce̱tkɛ mi tɔt. Mut dan bi yɛ kualɛ ba yeth kä ji̱ one day bi yɛ liŋ. Kɛ ɣöö gat nyɛ kiɛɛr kan they don't give a shit. Ma wä kɛn lɛ ben kä ɣali kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kɛn ɛ wee ɣali kui̱ kɛn ŋuak. Ci Gaa-jaak yɔ kɛp ala ɣöö kɛn i̱ kɛn la pɛl tɔ̱nɛ Gaa-jaak diaal ɔ. Gaat ni jɛ Kiir. Ɛ yɛn ɛ pɛl yɛn ɛ Gaa-jaak diaal. Gaari. Ɛ bia ku la bi na bo̱o̱t kɔn Gaa-jaak diaal ɛ banɛ bo̱o̱t kɛ. Kä mi ken ni wi̱i̱ Gaa-jaak diaal. Pek kä mac wut ala ŋu kä lɔŋ cu kɔ thɔm ciɛ da dɔn mi nɔ wɛɛr. Wër kä wi̱i̱ Gaa-jaak kɔ kiɛni. Bi kɔ lat kɛ. Tëë gua̱a̱m lo̱k wä thi̱n. Lar yɛ kɛ wa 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 nɛy tɔ̱ ɛ easy. La duɔ̱ŋ ŋa̱l a la thok ɛ easy kä ŋäc yɛ bɛcɛ. But luel kueth mɛ ɛn ji̱n kä ŋäc yɛ ɣöö Kuoth ŋot ɛ thi̱n. Mut dan di yɛ luɔc jɔk. Kä mut dan mi wee wä kä duɔ̱ŋ jɔl wee ni wee wä ja̱a̱n wee ni wä Jubɛ. Ci Kuoth ciɛ thöp. Mut dan. But ɛ jɛn ɣöö ta̱a̱ thi̱n. Bia ta̱a̱ lɔ pal piny. But South Sudan dɛkɛ. Gua̱n nɔn thäl pɛ wee ɛ cäŋ tuɔm yɛn ɛ wal Egypt. Ɛn wal Khartoum, ɛn wal Nai ŋu, whatever. Wee kɛ duaŋ in di̱i̱t dan. Dɔ̱ŋ ɛ li̱wɛ kɛ ŋu, kɛ li̱wɛ kɛ jɛn ɣöö yɛn na näk. Yɛn tuɔr guic mɛ naan jɛrɛ mat thi̱n kɛ ŋu. Gaan nyɛ Kiir. Bia Nuɛɛr ben pɛl. Bia Gaa-jaak ben pɛl. I̱ tɛkɛ mi ba kulɔ kam yɛ mi cam yɛn. Kɛ mëë lɛ yɛn a jiök ɛ ram rɔ go̱o̱r la̱t. I̱ wecɛ mɛ lɛn ran tetdɛ, lɛn ran tetdɛ, ram mi lɛn kɛ la̱tdɛ. Thilɛ mi go̱o̱r kä ran. Ɛŋu bi yɛn mi go̱o̱r Gaa-jaak? Ɛŋu bi yɛn mi go̱o̱r Gaa-jaak? Mi ku ram mi lɛn la̱tdɛ. Kä mi dee kɛn thi̱n ɛ Nuɛɛrikun te kɛl kä yɛ kä Jubɛ mɔ, ɛŋu cia campaign kä mɔ? Kui̱ yɛn nɛy lɛ mɛn go̱o̱r kɔn ɣa̱li ti te ni kui̱c ɛmɛ. Ciɛ lar kä ɣöö bi tekɛ highway mi bi biɛl. Cɛ highway mi cɛ bi cɛ ni kä highway duŋ do̱ŋki. Di kul ti yɛn te runi kä South Sudan. Kumɛ South Sudan ti yɛn thi̱n kɛ rundi. Banɛ bɛ la̱t walɛ, banɛ la̱t tok walɛ. Tok la̱t kä ɣöö bi na kulɛ campaign kɛ, bi na kulɛ bo̱o̱t kɛ Salva. Känɛ la̱t tok, ba mɛŋ kani pith. Ba nan kani pith. La̱t canɛ yɛ tok. Oh, i̱ can la tok, oh. La wi̱i̱ la, gar, mi̱eth, mi̱eth. Mi̱eth kɛnɛ di̱l lɔaac kɛ tiɛɛl kɛ ŋu. Ɛn ɛ min gök. Kɔn dum ni kɛ te kɔn, duɔ̱p ni kɛ bol rɔn kɔn. Ben ɛ gök. Ben yɛ tuek. Yɛn ti̱ti̱. Göökun diaal bä wäthiɛn miɛŋ piny. Ɛ jɛn ci lät ɛ kä mɔ. Ben ɛ gök kä Nuɛɛri. Kɔn gaat Ŋundɛŋ. Yɛn gök Nuɛɛri diaal ti bä yɛ duɔth piny. Jiök ɛn an wä no̱ŋ ni ŋuŋu tuɔ̱ŋ gua̱rä tëë wal. Nuɛɛri kɛn kinɛ jɛ kä Jubä. Namɛ ŋɔ̱ŋ kɛ go̱o̱ŋ cam yɛn nath thi̱n. Gök jɛ nɔn Kuoth ya kap, ca kap kä South Sudan tämɛ. Ba kap kä South Sudan gat nyɛ Kiir kɛ ɣöö muri thöp, ɛ? Ci Kuoth yɛ thöp for good. Mi cɛ ni kɛ wut ɛ cɔal i̱ ŋuŋ dak kueth. But Bol Bärɔn cu gök mɛ gök dun luel kueth cu blame. Ji̱n mi ti thi̱n wër kä South Sudan. Riɛk Macar bi ɣä näk. Na ŋɔŋ baŋ Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar. Ka̱rɛ wun mi di̱i̱t mi duaŋ mi ci puɔ̱c. Ɛŋ ni ka wac dee yo man, come on please, dee just stop it. Yo biakä lim. Pal mi tɛth lɔcdun ɛ yio̱w bä kɛn kä wä kɛn, yio̱w bä kɛn kä wä kɛn, yio̱w bä kɛn kä wä kɛn, yio̱w bä kɛn kä wä kɛn. But lɛn Nuɛɛr nan thil guam wëë thi̱n. Bi stupid person ba bee. Bɛ ŋuaŋ bɛ luny ni kä jɛ. Kä ɣöö ŋa Nuɛɛr diaal kɔn thɛm lät kɛn kä kɔn thɛm lät kɛn kä te kɛn South Sudan ɛŋu mi ku kɛn di bal ku ran duɔl a ben nɛn a tɛm mi ku duɔl kä ɣöö ku yɛn a ŋɔŋ bi na bo̱o̱t Riɛk Macar ɛ bi ɛŋa mi ku bo̱o̱t. Thil pädun cia kuany ɣɔw duɔ̱di ɛŋa mi kui̱cɛ. But luel kueth biök mɛn ji̱n mut dan mi ci kam gan nyɛ Kiir di yɛ luɔc jɔk. But ɛ ji̱n gök kɛ ko ti kui̱ gar kan gök ti la rɔ moc kɛ thai kan mɛ nɛn. Ɛn ɛ bä cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛnɛ. Ɛn ɛ bä cuɔ̱ŋ kui̱ ŋak gar ti gök ti la ti kui̱ ti la gar gök Nuɛɛri ti ɛ. Gar. Kuth cikɛ rɔ bar wat thilɛ kuth ŋut kɛ. Kuth cikɛ jiɛn but ji̱n mi cɔal Bol Bärɔn. Cu na ŋɔŋ. Jakä Jubɛ Riɛk Macar wër kutdɛ. Bi yɛ wä latdɛ. Ji̱n a ŋɔŋ ya kɛ ka̱ny ni baŋ. Bä yɛ mi na moc yɛn a kɛ mi cɔal. Mɛ dee riɛn ɛ bä la̱r ji̱ ji̱n Bol Bärɔn. Wec Nathɛrɛ dan kɛnɛ wec Wulaŋ dan. Thilɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk mi bi ben ɛ kɛ ruac mi ruac gat nyɛ Kiɛɛr. Ɛ ni biakɛ banɛ but kɔaŋ cuɔr a lɛk. Ɛn bek Nathɛr bɛ ta̱a̱ bɛ ta̱a̱ ɛn rɔɔdɛ ji̱n cu na ŋɔ̱ŋ kɛ kac wethin. Wer kä Nathɛr wer kä Wulaŋ ciɛ mɛ yɛ lar. I̱ bi wä campaign thi̱n. I̱ bɛ luny war kɛ jɔk. Guic yɛ gat ji̱ kɛny ni kɔn. Guic yɛ gat Nathɛr kɔn. Gat cieny ni liɛth kɔn guic yɛ ji̱ wä kudiɛn. Ji̱n Bol bi wä cuɔ̱ŋ i̱ tëë i̱ bia bo̱o̱rɛ kɛ Salva. Ji̱n Bol bi rɔn di wä kä Nathɛr. Lat ji̱ thuɔ̱k. Min dan Nathɛr dan ɛ riɛm kɛnɛ lia̱a̱. Kɛ ɣän dia kueth thok nuääru. Lac kɛɛliw mi te thi̱n. Wër thi̱n wä ɣɔnɛ. Wër kɛ, wër kɛ Nathir. Ni kun puɔc dee cä bɛ ben. Ni dak tap, dak tap dee cä bɛ ben. Dee kua bol bɛ rɔn mi local. Maybe dɔ̱ŋ, or maybe dɔ̱ŋ a gat, dɔ̱ŋ wec ciɛ lɛŋ, dɔ̱ŋ jɛn di wä thi̱n. But ka̱n a ŋa̱c, I don't think so. But ɣɔn ɛ wër kä Nathir. Kun puɔc puɔ̱ny a dee cä bɛ ben Nathir bɛ ben tuɔ̱ŋ bɛ ben ŋuɛ i̱ bia yɛn gat Nathir. Dee cä. Kiɛ dak tap. Ji̱n cu na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kac. Wee thi̱n ɛ Nathir. Kä mi la wi̱i̱ kä ciɛ ɣɔn. Puɔ̱nydɛ Wulaŋ, Wulaŋdan. Guic di cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ mi cuɔ̱ŋ gan nyɛ kiɛɛr kɔn. Cuɛ na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ka̱ny ni mɛn. Mi te kɔmdan ɛ. Jɛn lia̱a̱k in tëk in da̱r ɔ. Tɛt naan rɔ piny tëk. Go̱rɛ kɛ go̱o̱kun, go̱rɛ kɛ, go̱rɛ kɛ, go̱rɛ kɛ go̱o̱kun, go̱o̱k nuäär diaal go̱o̱r in tin ca kɔk. Go̱rɛ kɛ. But ci kɛn bi lɛt. Ɛn i̱ go̱o̱k ŋuɔ̱t ɣɔr in ɣɔr näk näk a nuääri cɛ bi lɛt. Kacɛ. Thilɛ go̱o̱k mi ŋuɔ̱t. But cu na lɛt ka̱ny ni Nathir di cuɔ̱ŋ thi̱n. Puɔ̱ny ni puɔ̱ny kɔŋ tuɔr a lɛkädan. Dee wä cuɔ̱ŋ Nathir bɛ cuɔ̱ŋ bɛ wee biakɛ yɛn. A mɛn ɣɔn. Mɛ liɛk bɛ ni jɛ mɔ jaani. Bol bol rɔn cu na kɛc ka̱ny ni. Cu na kɛc ka̱ny ni mɛn. I just got your voice. I Bol bol rɔn. Puɔ̱nydu ci raa lueek kä ruaadu. Dak tap jathin. Kɔŋ cuɔr a lɛk jathin. Kun puɔc jathin. Kɛn gat ɛ guɛcɛ kɛ gat Nathir, right? Tin te kä kumɛ South Sudan. Ɛŋu dhɔran bä kɛ mɔ ɛ bɛ ben loŋ kä ɣöö i̱ yɛn gat jiök diaal i̱ bia lo̱o̱ bia bo̱o̱dɛ kɛ Thälpä. Ɛŋu mi thil ram bä kɛ mɔ? Dee kua bol bol rɔn mi local. Nathir dan guic di cuɔ̱ŋ thi̱n bi ku lo̱ŋ thi̱n. Ni ɛ puɔ̱ny ni ɛ mi ga̱r ga̱r wut cɛ ra puɔ̱ny ɛ kac. Mɛ kanɛ ɣɔn dak tap, mɛ kanɛ ɣɔn ɛ kun puɔcɔ, mɛ kanɛ ɣɔn ɛ mi cuali gul in ɛ kul mɛ ku kɔl ɛ guɔ̱ɔ̱rɛ. Kɔaŋ cuɔr a lɛk. Kä kɛn gat Nathir. Kä kɛn gat ji̱ kɛny. Mɛ kɛn kɛ ben. Di na ŋɔ̱ŋ kɛ kac. Kɛn yɛ gat ciɛ läŋ ni kɔn. Ci dee wä thi̱n bä. Ɛ bi kuɔ cuɔ̱ŋ thi̱n. Cuay na mɛt ɛ ka̱cni kun ɛ kä duɔth jɔk. Believe me. Ni jɛ Nathir di cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ pic. Mɛ weni di ku jal thi̱n ku ka̱cni ka̱c bä guam ɛ bä guam. Wä ra ruan ni ji̱n kä United States. Kɛ jɛn la kuoth mɔ. Cɛ dee kuoth mi cual dɔ̱diɛn mi cual ben cu luel kuoth kɛ kuoth kɛ ŋu. Wuni ɛ wä ni kɔn thi̱n. Kuothkun bikɛ kɔn bikɛ thuɔk kä tɔ̱ ni mi la thop ni mɔ kuoth. Mudɛ kɛɛliw taŋdɛ ba thop ni jɛ. Pɛcɛ gɔaa wala thi̱n. But mɛ bä la̱t ji̱ Nathir dan ci dee min cuɔ̱ŋ thi̱n bi ku campaign ji̱ tɛ ɣöö bia yɛn gan, yɛn gan ji̱, yɛn gan Nathir yɛn. Bro. Wärɛ dee ka̱m ni war ku jɔk. Kiɛ dee näŋ dee cuɔt yiër. Simple. Kiɛ ba ji̱ tɛt piny teki. Kiɛ ba ji̱ ŋap kä mi guɛc kɛ. Ɛn a ŋɔŋ ka̱cni man. Ɛn a jɛn lat yɛ yɛn nuääri. La bɛ duɔr ɛ guɛcɛ, la bɛ ŋɔak ɛ guɛcɛ. Nɛ yi ti thil mi luäk kɛn ɛ kɔn. Go̱o̱r an mi cam kɛ ɣöö yio̱w ti ala nhiam ti ni ɣä. Yio̱w ti ala nhiam ti. Kä mɛ kua buɔ̱ny la jiök ɛ buɔ̱ny nhɔk ɛ yio̱w lɔ̱ŋ. Kä mɛ kua yio̱w nhɔk mɛ go̱o̱k ɛ tämɛ. Go̱o̱k ti kula go̱o̱k nuääri ti ŋa̱c kɛn wal. Kɛ ɣöö wutdan mi ɛ go̱o̱k ni wal. Tëëkɛ almost 80 years old kiɛ 70 something. Dɔŋ ti kui̱ni ɣöö ko̱ ran mi ŋot buɔ̱c ɛ ba iŋot. Ɛ dɔŋ kui̱ kɛn ɛ dun kiɛn. But Bol Bolon ɣɔnɛ wer kä Nathir. Wer kä Nathir. Wer kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ. Bi ku wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ campaign bi ɛ wä lar ciɛ mi lar lar wä nyin baŋ cɛ ciɛk. Ci ca go̱o̱r i̱ bi duɔk complete. Wut mi tekɛ kac. Ti kac ɛlɔ̱ŋ mɛn kac du mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi. I̱ ŋi̱ny mɛ gaatku. Ni ɛ pua̱ny gaatku dee kɛ wä Nathir ɛnɛ bi kɛ wä campaign gua̱nda gua̱nda cuŋ. Gaatkun kuakä jak ɛ kɛ wä thi̱n. Ɛ kɛ bä kä Nathir. Kiɛ ŋuath guic kɛn ɛ bikɛ piɛl kɔm. Ni ɛ ka̱ny ni kɔn ya kɛ bia luny jɔk. Ɛn a ŋɔŋ kɛ nhök. But money come but gua̱ndun gua̱ndɔɔŋdun jɛn lat ɛ pay nan ɛmɛ mi wee li̱w. Gua̱ndɔɔŋdun thäl pɛmɛ. Mi wee wee li̱w. Carɛ gua̱a̱ bia thi̱n. Kä mi cɔal i̱ lo̱l ŋäcɛ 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 luɔtdɛ ŋäcɛ gua̱a̱th cɛ rɔ clear tämɛ ŋäcɛ gua̱a̱th bä rɔ bath thi̱n. Kä gat ni kiɛr kɔn pɛl mi pɛl kɛ. Ci rɔ jek la kɛn ɛ gaa jaak ci gaa ɣal i̱ ŋot kɛn la nɛy tiɛ wal. Wä yɛ rɔɔdun. Te gaa jaak ti ɣal ti kɛn ti rɔ ti ji̱ rɛ cieŋ ti ŋäc ŋuak. Te gaa jaak ti ɣal ti ci gɔ̱r ti te rɛɛk. Ka̱thin. Cua na kɛp kɛ ka̱nykun ti̱ni kɛ mi wä bia mi wuni go̱o̱rä ni yio̱o̱kun kɛ biɛt. Go̱o̱rä ni yio̱o̱kun kɛ biɛt. Riek Machar kä mɛ tëë kɛɛl kɛ yɛmɔ. Kä South Sudan. Mɛ tëë kɛɛl kɛ yɛmɔ 24 hour kä thil ram ŋuɔ kä thil ram näkɛ. Ɛŋu mi ku yɛn a lɛ ŋɔ̱ŋ. Bia na ŋɔ̱ŋ bi tekɛ bo̱o̱t iŋ wä na bo̱o̱t kɛ Salva bɛ a cia poc. Kɔn White Army bakɛ tetdɛ fucking whatever. Bia ji̱ kɛ ma go̱o̱r yɛn ɛ yɛn gaat ti̱ti̱ yɛn gaat Nuäär ti̱ti̱ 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 dɛ guɛcɛ ti̱ni. Bia ji̱ kɛ ma go̱o̱r yɛn Kuoth Nuäär jathin. Ɛ yɛn wi̱c muɔ̱nä bi raan cu guic walɛ dɔ̱ŋ thilɛ. Anything kamɛ thilɛ mi kɛn ci raan. Kuan dɔ̱ŋ nun thäl pɛl wi̱i̱. But ji̱n Bol Bärɔn. La mɛ ruac ila wut. Cua ruac ila gat. Cua ruac ila ciɛk. Cua ruac ila ŋu. Cua ram mɛ ruac ila wut. Mi go̱o̱ri lia̱a̱ kɛn tiek. Nathɛr wethin. Wethin bro wethin. Wethin. Ciɛ lar i̱ bi wethin. Kiɛ miɛk cuɛ no̱o̱ni gat guur kɔaŋ cuɔr a lɛk. Kɛnɛ dak tap. Kɛ kun puɔ̱c ɛmɛ. Kä kɛn gaat in guɛcä kɛn dɔŋ diaal in guɛcä kä tin te kä Nathɛr. No̱o̱nɛ kɛ kɛ ji̱ kɛɛl bia cu ben. Bia ben kä campaign cɛ gaat nyɛ kiɛɛl ɛ lar ɣöö kɔn cin gaat ben bi na gaat wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaat wa dɔŋ na dɔ̱a̱rɛ. Gaat Nuääri ɛ wa ŋuɔ̱n a la Nuäär te wal. Ɛ Nuääri wal dee na ŋuɔ̱th thi̱n but gaat generation te nɛy thi̱n ɛ. Cɛ ka cɛ go̱r ɛ jɛn lia̱a̱ kɛn dɔ̱mac. Ɛ wiee kɛn ɛ wiee muɔl kɛn ɛ ŋuŋu. But wanɛ jɛ mi̱eth ɛ dhorkun kä bikɛ thuɔ̱k. Make sure gaatkun kapɛ kɛ kä South Sudan bikɛ wä lɛt kä government. Ko̱run ba kul jek. Bia tuany ni kɛ somewhere kɛ run pay nani mu yɛn wä li̱w yɛn ji̱ pay nani yɛn ji̱ yio̱o̱n mu kɛ yɛn lɛ wä li̱w. Ɛŋa bikɛ lɔ mi̱eth ɔ? Mɛ ci yɛn moc lät ɔ moc kɛ lät kä South Sudan ɛ kɛn thäl pɛ ni li̱w. Moc ɛ gaatkun lät yɛn diaal. Ɛ kɛn thäl pɛ ni li̱w. Ko̱run wä li̱w kum ni bar yɔr bar yɔr kɛl jɛ. Mi yɛn a ŋɔŋ kɛ wun mi duaŋ mi di̱i̱t mi kuɛ gɔaa ben thi̱n. Ca mut cu thop. Ca mut thop garɛ ya. Ca go̱o̱k thop. Ca mut Nuääri. Mi wa dee kul nɛŋ Nuääri. Tɛmɛ ca mut thop ben. Ca ka̱m gan nyɛ kiɛt i̱ bua. Gat mut dan ba ka̱m ni. Ko ŋa̱c ni kiɛ dan la ŋɛn lec ko lec kɔn lec muɔl kuɛ gɔaa wee jek thi̱n. Lec te kɔn wee ŋɛn ko lec piny jakä nak thilɛ lec. Dɔŋ te wal. Ya yɛ muec ya yɛ puat lec muɔl kɛ ŋuut ti diaal tin la ya ŋɛn bɛ yɛ wee tëëkɛ yari. Wun mi i̱ buɔt mi jiɛk lɔŋ nɛy di jiɛk lɔŋ nɛy di jiɛk. Duŋ mi tëëk wee mi näk kɛn ɛ Gaa-jaak dee Gaa-jaak diaal näk. Kɛ ɣöö dee kɛn wee ji̱n Gaa-jaak mi te nɛy kɛɛl bakɛ ji̱ näk. Yɛn ta̱a̱ yɛ tɛ̱ Bol Bärɔn. Bol Bärɔn gua̱a̱ la wi̱i̱ ni ciaŋ. Riek Machar lo̱w, Riek Machar. Ala wee jɛ kula tekɛn Riek Machar, jɛ kula cɛ Riek Machar wun mi di̱i̱t mi te ni kɛ. Bi kua wi̱i̱ Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar. Kä mi tëë kɛɛl kɛ ji̱ ma ŋuɔ̱t tëëkɛ kɛn li̱w werkɛ. Kin ni kɛn finance problem kɛn lia̱a̱ kɛ ŋu cɛ da̱ŋ nyɔk. Werkɛ Nathir. Werkɛ. Kiɛ werkɛ Wulaŋ. Werkɛ. Ni wi̱c luaak guur ŋuɔ̱t thi̱n pic. Di wä cieŋ ni tämɛ. Tëë wi̱c luaak guur. Wi̱c luaak guur ci wi̱c luaak guur ci kɛn yio̱w ŋuɔ̱t thi̱n tɔ̱n. Yio̱w rɛ kuɔl go̱o̱r thi̱n. Wä dhɔrun kä Wulaŋ jani. Tëë gat ku te thi̱n. Tëë ŋut mi te thi̱n. Dhɔr kä Wulaŋ dhɔr wi̱c luaak guur dap thi̱n jani tämɛ Bol Bärɔn. Bi kul wä campaign, bi kul wä cuɔ̱ŋ. Kɔ bi kɔn tuɔ̱ŋ ni kä Wulaŋ, ɛ? Bi kul ben kä Nathir. Kɔ mi wi̱i̱ tɔ̱w ni wi̱i̱ kä Nathir first. Bro, tay tay ni ku ba kuany ni kɛ yiër. Wa̱a̱r ku bikɛ lɔŋ ni kɛn ba kuany kɛ puɔ̱nydu kɛɛl. Wä giɛ puak. Kɔn wä kä mi cual Wulaŋ. Yɔ mi ci gua̱a̱r luaak guur ci ŋa̱c ci cuɔ̱ŋ thi̱n. Bi kul ben. Mi na ŋɔ̱ŋ kɛ nɛy ti thil gua̱th ti ŋa̱ckɛ. Wä tuɔɔk kä Wulaŋ, yɔ i̱ thuɔ̱k kä Wulaŋ, yɔ mi i̱ thuɔ̱k kä Wulaŋ, bi kul ben kä Nathir. Mi i̱ thuɔ̱k kä gat Ciɛ Lɛm, ɛ ca i̱ nhɔk kɛn, ɛ a wä Bol Bärɔn ca nhɔk, i̱ bɛ ruac, i̱ kɛ mi cual i̱ ŋuŋ, okay, bi kul ben. Ni ji̱n di cop kä Wulaŋ. Ɛŋu ci raan lueek mɔ? Wurɛ di luɔ̱c ni gua̱a̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n mi bi̱i̱ kä duɔ̱ŋ jɔl ni wal di nyɔk ni jɛ luɔ̱c thi̱n. Kɛ yɛn Nuääri ti kɛ yɛn Nuääri ti thil kar. Go̱o̱kun kɛ tɔ̱ni ɣɔn Riɛk Macar ɣɔn i̱ ba näk ca luɔ̱ŋ ɛ näk. Ɛŋu ci duɔ̱ɔ̱r guic mɔ? Ji̱n wer bi ɣä näk ala ji̱n. Wer kä South Sudan Bol Bärɔn ci na ŋɔ̱ŋ. Pay nan dak nyɔk kä ji̱ kɛ lia̱a̱ dak nyɔk ruac ni ŋɛ ŋɛ ŋɛ. Wer thil mi ŋɛ ŋɛ ŋɛ. 30 years to 20 years from now, whatever. 20 years to 30 years. Think about it. Kiɛ 10 years from now to all the way to 40 years. Think about it. Ɛŋu bi tuɔɔk kä yɛ mɔ? Ɛ yɛn i̱ bia ŋuɔ̱t la gaat nyin tiani. Ɛ naŋ ŋɔŋ kɛ kac baŋ. Kui̱ yɛn a yɛn ɔŋ ci thilɛ mi ŋa̱ckɛ. Ga̱ny ni kiɛ guam yɛr jɛ kɛ ni kɛ tɔrɔn ni kɛ Gaa-jaak. Kui̱ cɛn ni jɛ ɣöö tëë tɔrɔn ni leny ni kɛ. Ca ɣöö kɔk, ca ɣöö kɔk mɛ göök. Kui̱ go̱ŋ ni la tëë nyuur kɛ ruaadɛ. Kualɛ kui̱ ni ɣöö guɔ̱rɔ kɔn. Ɛ ram ɛ käm kɛ jɛ mi ɛ gan nyɛ kiɛ thälpɛ. I have no idea. Thilɛ göök mi la te kɛɛl kɛ kumɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Guic jɛ gat tekɛ West Africa mi cual i̱ wec pay cop Burkina Faso. Göök te kɔn. Te la bä kɛ te kɛ ruak ruak diaal kɔn. Ca nyin ka̱k ni alɛ, ca nyin ŋun alɛ. Lath kɛ ni nyin ɣa̱lkiɛn tin guic ni jɛ ɣöö gat ɛmɛ ba tek di. Ŋäc yɛn. Göök ni thuɔ̱k, tin thuɔ̱k, göök tin thuɔ̱k. Ti thil ɣöö ŋak i̱ ŋak, guic kɛn i̱ jɛn ram yɛn göök ti. Ga̱a̱y. Mut i̱ kulɛ thöp. Mut i̱ ku ka̱m gan nyɛ kiɛɛr, kä ba yuɔr i̱ piny ɛ kɛn. They don't even care. Ba nyuɔth thäl pɛ, oh, ca ŋun ŋun. This is a show, ɛ show up kä jɛ. Mi cual i̱ ŋuŋ, lo̱l, gadan. La nhɔk bɛ show up too much. Mut dan mi bɛ ku naŋ tämɛ, bɛ ku nyɔk kap jɔk. Bɛ ku nyuɔth thäl pɛ, ca mut, i̱ ba mut nyɔk ŋun. Kuoth ken yɛ thök. Tëë Kuoth mi ŋot. But banɛ diɛl. Ɛn gat, ɛn Nuäär mi lo̱k Nuäär. Bi Kuoth Nuäär diɛl kɛ ji̱. I'm telling you guys. Ɛn i̱ jɛn. Bol Bol Ŋɔŋ, Ŋɔŋ. Ber kɛ Nathir, bi wä bo̱o̱t. Mi na ben jiök bia bo̱o̱t. Wer kɛ Wulaŋ. Bi gaat ciɛ läŋ bi kɛ jiök banɛ wä bo̱o̱t kɛ thäl pɛ. Ji̱ bi luny ni war kɛ jɔk kiɛ puɔ̱nyni cap luny ba cuɔt ni ji̱ yiëë. Kɛn yɛn i̱ dee ba ŋɔk kɛ bä thɔl. Kɛ kɛn yɛn i̱ ti. But it doesn't matter. Time come and go. Banɛ te thi̱n. Banɛ te thi̱n kä banɛ tɛt piny. Wurɛ lia̱a̱ da̱ŋ nyɔk. Pay naan jɛ da̱ŋ nyɔk kä yɛ. Kɛ liɛm yɛn da̱ŋ nyɔk. Kɛ gua̱ndɔɔŋdun thäl pɛ bi li̱w. Kɛ ŋut te diaal ti̱ni. Yɛn göök Nuääri ti run. Cua yɛ luny jɔk. Cua yɛ luny kä community Nuääri. Ɛn i̱ jɛn. But a tɛn kɔn thi̱n. Ɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk. Thilɛ ciɛt ciɛt kɛ thilɛ ŋɔth ŋɔth. Kɛn da̱a̱r rɔ. Ba yɛ näk ci thuɔ̱k. Yɛn nɛy ti kun no̱o̱ni göök. Ga̱r, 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 ga̱r. La wi̱cda yiëë lɔ̱ŋ ga̱r, bi göök. Mi kuäl an göök kɛ ba moc yio̱w. Ca yɛ moc guɔ̱r kuec. Ca yɛ moc guɔ̱r kuec, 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 kuec ram kɛm. Gan nyɛ kiɛɛr. A yɛn moc göök kɛ guɔ̱r rɔ̱ni. Kiɛ thäl pɛ moc a guɔ̱r. Ni mi dan cɛ rɔ lɔt kɛ jɛ bɔ, kuɛ jal bɔ. Cɛ dee wi̱cdɛ kä ɛŋu bɛ lar ɔ. Cɛ dee wi̱cdɛ kä ɛŋu bɛ lar ɔ. Gar, gar, gar kac mi di̱t mi a yɛ riɛr gar. Kä bɛ yoc jal jälɛ kɛ mut. Lo̱l bä go̱o̱r ɔ dee mut ŋal naŋ a buɔ̱m. Kä gök bä go̱o̱r ɔ dee la kɔn ruac. I̱ mut i̱ bi inaŋ i̱ ba dap gat mi cual i̱ mut. Kuɛ la mut. I̱ mut ɛmɔ. Cɛ rɛ kɛ mut, ɛ mut thäl pɛ, ɛ mut ja̱a̱n in gök. Kä ɛn gat i̱ ba dap cɛ rɛ mɛ kä ɛ mut in kuɛ ɛ mut in kapkɛ. Ɛ mut ko̱r in, ɛ mut kual kap ko̱r ka. Ca make sense, ca make sense. But gat ni kɛ yɛ go̱o̱r rɛ mut ŋal kɛp. Cɛ mut ju kɛp ɔ ni jɛn bä mɛ nan. Gat a dɔŋ ti di̱t ti piny ŋɔak. Ca yɛ muc kɛ lec jamɛl tɔ kɔn. Ca yɛ ŋi̱i̱c kɛ buɔy kɛ ni. Bia cuc ɛn. Bia cuc. Ɛn i̱ jɛn. Bi Kuoth Nuɔri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. But mɛ bä lar. Mi cual i̱ Riɛk Mac, mi cual i̱ Ŋuŋu. Mi cual i̱ Bol Bɔrɔn. Cu na ŋɔaŋ wɛɛ, wɛɛ, wɛɛ. Wer kä Nathir. Ciɛ tuɔk ni kä Wulaŋ. Kɛ ciɛ lar bi wä. Wä lar ruac in ji̱n baŋ la. Useless motherfucker. Thilɛ ji̱ luɔt lɔ̱ŋ a. Thilɛ ji̱ luɔt. Thilɛ ji̱ luɔt. Ɛ dhɔt mɛ gaatku. Believe me or not. Kɛ wä ta̱a̱ te ji̱ jɛn ta̱a̱ te gaatku, bro. Any time mɛ tekɛ jɛn ta̱a̱ te gaatkun. Gaatkun cua mi̱i̱ni kɛ. Ɛ kɛ lɛt kä South Sudan kɛ ɣöö run bi wä rɔ kɔl luäŋ. Bikɛ nɛy kol wä pen lɛt. Mi wä nɛy lɛt go̱r. Kiɛ bi nɛy kol pen wä bä kɛn. But mi mi̱i̱th yɛn i̱ bia kol i̱ bi yɛn kä pay nan wä kɛn wä thuk wä yɛn wä gɔn. Ɛŋa bikɛ lɔ mi̱i̱th. Ci yɛn ti̱ti̱. A tɛn kɔn thi̱n. Ɛ liak kɛn tëk kɛn da̱a̱r rɔw. Na li̱w, na li̱w. But cua yɛ ka̱ny ni ka̱c. Riɛk Macar ŋot ɛ tëk wiaa kutdɛ. But Bol Bɔrɔn, ci bi na ŋɔ̱ŋ ɛ kac. Nathir wä dɔny kɛ ciötdu. Bi wä campaign thi̱n. Wer kä Wulaŋ. Bi wä ba kulɛ nɛn. I̱ ci Bol Bɔrɔn ɛ luäŋ. Ni gat nyi kiɛ, ci kɛn wilɛ rɔ kui̱ kɛl kä Gaa-jaak. Ɛn te kɛn kui̱ kɛl kä Gaa-jaak. Ci kɛn kɛ wä Gaa-jaak diaal, wi̱ni diaal. Kuɛ dal a cɔl Gaa-jaak lo̱o̱. I̱ banɛ bo̱o̱r lo̱o̱. Ɛ wi̱i̱ yɛ ciek ɛ lo̱o̱. Diɛ kɛn, jɛn dhuk la dhɔɔk kɛ South Sudan. Ɛ ja̱a̱ŋ. Who know? 'Cause we have so many gay people in South Sudan too. Fucking stupid people. Ɛn i̱ jɛn. Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ jɛ kɛl. Gat nyɛ kiɛɛr. Lo̱l nyin ɛ ruɛy. Ɛn gök, ɛn ŋa moc ɛ guɔ̱r kɛ yɛm. Ɛ ji̱n, kiɛ ɛ thil paciöl ɛ guɔ̱r. Kɛ kuecä dee jɛ tëë thi̱n. Cia mut cia kap, kap yɛn ɛ kä duŋ jɔl. Wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ. Duŋ mi ɛ gök mi thuɔ̱k. Ci mut ɛ bat mi go̱o̱r yɛn yɛn gan nyikɛ. Ɛ deal kä yɛn ɛmɔ. Ɛ contract. A deal thany, whatever. Money come and money go, right? Kua tat ɛ guic. But Bol Bron mɛ wer kɛ. Bɛ ji̱ wä nɛn campaign, bi campaign thin. Campaign ŋɔŋ, ŋɔŋ, ŋɔŋ. Ɛn i̱ jɛn. Bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ɛn i̱ thank you. Kua go̱o̱k ti kɔn kua guic. Yɛn Nuɛri. Mi ti yɛn go̱o̱k. Ɛn i̱ thil go̱o̱k. Ɛn i̱ jɛn. But Kuoth Nuɛr ja thi̱n. Ɛn i̱ ram go̱o̱r bɛ gat Nuɛr näk bɛ rɔ luɔc ji̱. Luc rɔ ji̱. Ɛn Riɛk Macar yɛ mi ku Bol Bron wee. Ɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ di Riɛk Macar ɛŋu kɛn i̱ näk wurɛ raan cɛ ɣɔn. Ɛ jɛn i̱ kuɛ lat te diaal kɔn i̱ duŋ mɛn lawyer. Kɛ lawyer bä cɛ jɛ näk raan. Ɛ judge mi näk raan. Kɛn prosecutor tɔk kɔn tin kula nyuur kɛ ŋu kɛn ni näk raan. But lawyer ram ku depend raan ni jɛn mɛ jɛ lar bä lɔ ku ŋut bä ku depend Riɛk Macar kɛ mi ji̱n lawyer. Thukun bia guacä kɛ. Ko yi kuth jiɛn. But yɛn kuth Nuɛri pay rɔ jek ti. Kuoth Nuɛri bi jathin. Kɔn bi nɛ go̱o̱k one day. Bakɛ kɛ dum Bol Bron bakɛ ɣöö bi nɛ jäŋ kɛ ji̱ dɔŋ bä already. Wanɛ kɛn dɔŋ i̱ wanɛ kɛn kɛ yaŋ ya kɛ i̱ naŋ ŋɔŋ kɛ lec muɔl kɛ lec kɛ tuɔm kɛ ŋu. Fucking bullshit. Ɛn i̱ jɛn gari wi̱cdɛ ɛn ja kuoth. Fuck. Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ŋun Dɛŋ Bol for life.